Yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, liꞈ hpu chi teˇ tawn, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ lehˬ, yawˇ hk'aˇ awˬ g'a tuˬ heˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ lehˬ, tawˇ pa haꞈ haꞈ te leh maˍ laˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yaꞈ chi awˬ chawˇ saˍ laꞈ g'awˇ kaꞈ te sheˍ ve liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ shiˍ 13 leh ka naˉ nehˬ 3 leh 9 leh 15 13 leh awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve chi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn maˇ hk'oˆ hk'e te te leh, awˬ tawˍ teˇ hpaˍ, cawˬ kiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˬ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ leh, awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ ve htawˇ peꞈ lehˬ, htawˇ peꞈ ka la tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htawˇ peꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ lawn maˇ tehꞈ yaˇ leh, ngaˬ mawˬ sheˍ hk'oˆ lo leh G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ lawn, the kingdom of heaven k'oˆ ve lehˬ, chi ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu a laˇ hk'e awˬ tawn hk'e cawˬ chehˇ yaˇ leh, yaꞈ shehˉ yawˇ g'uˇ kaꞈ laˬ piˇ ve mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ lehˬ, a nyi heˆ ve nyi ma nyi ma haꞈ chi ve haꞈ k'oˆ yaˇ mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ lawn mvuhˇ chi ve htaꞈ tehꞈ gaˇ ve yawˇ lehˬ, nyi ma heˆ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ maˍ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve yaꞈ chi awˬ chawˇ g'uˇ kaꞈ laˬ piˇ heˆ, chi ve maˇ dawˇ maˇ suhˍ g'uˇ suhˍ liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo tawˇ pa haꞈ haꞈ te leh yehˇ laˬ ve, a laˇ hk'e teˇ te leh ngaˇ ma te leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo hk'e taw cawˬ heˆ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haꞈ te leh k'oˆ maˍ sheˍ chi ve htaꞈ yaˇ nyi teˇ tawn piˇ teˇ tawn haꞈ dawˇ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, awˬ zuhˇ chi ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a chehˇ yaˇ k'oˆ chehˇ leh, awˬ zuhˇ awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh, hk'e te awˬ zuhˇ shiˍ heˆ, oˇ ve hpaˇ awˬ G'uiˬsha maˇ heˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ heˆ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve chi awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ cawˬ heˆ yaˇ leh, teˇ ceuˬ awˬ Saˍtanˍ liˇ awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ceuˬ leh, hk'e te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ liˇ awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ve yaˇ, hk'e te awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'e cawˬ chehˇ yaˇ g'a mawˬ yaˇ leh, a chehˇ yawˇ k'oˆ chehˇ teˇ ceuˬ awˬ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ lo awˬ zuhˇ shiˍ yaˇ k'oˆ yaˇ leh, hk'e te nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hawˉ mehˍ te lo awˬ zuhˇ shiˍ yaˇ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te shehˉ chi teˇ ceuˬ awˬ a chuˇ de lo shiˍ ve awˬ zuhˇ leh, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ miˬ hkiˇ daꞈ ke lo shiˍ ve awˬ zuhˇ haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve chi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Gaˍliˍlehˇ liꞈ hpu awˬ paˇ lo lehˬ, awˬ lawn k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo geh leh lehˬ, chaw awˬ moˍ teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ lawn yawˇ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve chaw kiˇ haꞈ teˇ geh mawˬ a leh, hkawehˇ k'oˆ laˬ yaˇ chehˇ ve awˬ chawˇ yawˇ k'oˆ laˬ yaˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ shiˍ 13 leh ka naˉ nehˬ 14 maˇ awˬ hk'aw lo, awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ awˬ zuhˇ shiˍ paˍ awˬ lawn cawˇ kiˬ kaꞈ maˍ piˇ ve, 14 maˇ g'uˇ suhˍ, awˬ zuhˇ shiˍ paˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haꞈ te maˍ ve cawˇ kiˬ htaꞈ na sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ lawn g'a kaˇ leh na maˇ g'a ve k'o, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ laˬ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo sheˍ taˍ ve awˬ zuhˇ htaꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Chi lehˬ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo sheˍ ve awˬ zuhˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. lehˬ, yaˇ k'aw lo shiˍ heh awˬ zuhˇ chi ve k'o, hkawˇ hk'e hpehꞈ ce ha shaˍ ve laˇ teˇ hpaˍ, nyi ma hk'aw lo heh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ sheˍ, nyi ma cawˬ sheˍ, k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, aˬ htoꞈ te leh k'oˆ ve, yaˇ k'aw lo shiˍ heh awˬ zuhˇ chi ve k'o, hkawˇ hk'e le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ le yaˇ k'aw ve htaꞈ shiˍ laꞈ heh awˬ hk'aw lo naˉ toˇ chehˇ yaˇ leh, nyi la la te chehˇ yaˇ. Hk'e te pa taw, awˬ chi ve miˇ kaꞈ miˇ shaˍ hk'aw lo geh maˇ g'a hk'e ce leh, oˇ leh maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ teˇ hpaˍ le la leh, yaˇ k'aw hk'aw lo chi chehˇ pa taw leh leh, mawˬ chehˇ pa taw leh g'awˇ caˇ ve yoˬ lehˬ, chi ve k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma heh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ maˇ yuˬ leh maˇ na yuˬ leh, maˇ te gaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ hk'e haꞈ shuˍ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ yaˇ. Hk'e te ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ lehˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ hkanˍ ve ce leh, ngaˬ la leh ve a caˇ sheˍ hk'a shuˍ, awˬ zuhˇ ve a caˇ sheˍ hk'a shuˍ, Saˍtanˍ le la leh awˬ zuhˇ ve a yuˬ hkanˍ ve yaˇ-oˬ k'oˆ yaˇ. Hk'e te ve, yawˇ hehˉ teˇ htawˇ maˇ leh, eˬ leh, ngaˬ ve caˇ hkanˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ cawˬ, awˬ hk'aw lo maˇ geh heˆ, haꞈ shuˍ yaˇ-oˬ ve yaˇ leh, hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ hpaˇ hk'e hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ ve yaˇ. Chi ve k'o, Kaˇ laˇ ve k'o caꞈ ngaˬ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Kaˇ laˇ ve k'o leuˉ hk'e k'oˆ laˇ heˆ yaˇ leh, ngaˬ uiˍ ve la leh awˬ zuhˇ ve, ngaˬ uiˍ ve awˬ, awˬ zuhˇ ve htaꞈ caˇ sheˍ htaˇ hk'a shuˍ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ le, a nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh te chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ chi ve htaꞈ la leh, a nyi htaꞈ yuˬ hkanˍ chehˇ htaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ yaˇ ce leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ k'o, hk'e te ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ zuhˇ, hawˉ meh awˬ hk'aw lo lehˬ, hawˉ meh te awˬ hk'aw lo shiˍ laꞈ sheˍ awˬ zuhˇ chi ve a, hkawˇ hk'e ve awˬ zuhˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ le, a va na teˇ hpaˍ. Hawˉ meh te awˬ hk'aw lo shiˍ laꞈ sheˍ awˬ zuhˇ chi ve k'o, awˬ zuhˇ ve shiˍ heˆ yaˇ-oˬ leh, ha lo ka leh, oˇ ve ha teˇ hpaˍ oˇ ve a yawˇ ji leh awˬ zuhˇ shiˍ laꞈ heˆ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw, hkawehˇ hpehꞈ ce ve, awˬ zuhˇ ve hk'a nehˉ nyi awˬ hk'aw lo geh maˇ gaˇ yaˇ leh, aˬ htoꞈ te ve hawˉ meh cawˬ yaˇ pa taw, awˬ chi nawˬ maˬ ce leh, mvuhˇ cha tawˇ a shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, mvuhˇ cha tawˇ a shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ yiˇ nehˉ oˇ ve yiˇ leh, awˬ hk'aw lo miˬ hk'aw lo geh maˇ gaˇ pa taw leh, nawˬ k'a g'uˇ kaꞈ ve yaˇ-oˬ ce leh, chi ve k'o hkawˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve haꞈ shaˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve k'o, awˬ zuhˇ chi ve shiˍ teˇ g'aˇ awˬ lehˬ, cawˬ ve, ka naˉ teˇ ngaˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ yaˇ, awˬ zuhˇ teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ pui de lo shiˍ ve, haˉ pui shiˍ ve lehˬ, miˬ sha maˇ na ve pa taw, teˇ cawˬ htaꞈ yeˬ na ve yoˬ. Awˬ zuhˇ chi ve haˉ pui lo shiˍ shiˍ chi awˬ zuhˇ awˬ teˇ cawˬ teˇ yanˇ nyi leh, yeˬ leh, miˬ sha maˇ na ve pa taw lehˬ, yeˬ yaˇ ce hk'e le, a ciˉ k'oˆ a tehꞈ mvuhˇ cha shiˍ chiˉ heˆ la shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai g'uˇ kaꞈ ve yaˇ-oˬ leh k'oˆ ve yaˇ. Hk'e te ve, cawˬ kiˇ haꞈ teˇ geh maˇ le leh, hk'e k'oˆ laˇ, haˉ pui de lo shiˍ ve awˬ zuhˇ awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, teˇ cawˬ haˉ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw, toˍ ve hkanˍ ve leh fawˉ ve mehˍ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'uiˬ maˇ nawꞈ leh, teˇ hkui ceh tiˉ hkanˍ g'a ve pa taw, yawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Haˉ pui di lo shiˍ shiˍ awˬ zuhˇ chi ve g'awˬ, cawˬ kiˇ awˬ hk'aw lo hkawehˇ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, a nyi heˆ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ k'oˆ leh, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ nehˬ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, te heh chaw haꞈ shuˍ daꞈ ve g'a k'oˆ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn oˇ ve fawˉ shiˍ mehˍ shiˍ beˬ shiˍ lawˇ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, nyi heˆ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, chi ve haꞈ hkanˍ maˇ g'a shiˍ yaˇ-oˬ ce leh, chi pa taw awˬ zuhˇ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh a, guˇ k'ai mawˬ k'ai shaꞈ shuˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e leh tawˇ paˍ a tehꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, shehˍ lehˉ teˇ ma awˬ hk'aw lo a cuˇ de lo shiˍ shiˍ awˬ zuhˇ leh, a cuˇ de lo shiˍ shiˍ awˬ zuhˇ chi ve haꞈ k'oˆ hk'e ve k'oˆ chehˇ ve, ha shaˍ maˇ na pa ve teˇ geh mawˬ a ve le. A cuˇ de ve shiˍ shiˍ awˬ zuhˇ awˬ hk'aw lo, ka naˉ nehˬ, 12 ma, 12 ma awˬ hk'aw lo leh, 13 leh 12 ma awˬ hk'aw lo, a cuˇ de lo shiˍ ve awˬ zuhˇ awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ, chi miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ leh, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ha lehˬ ve htaꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ huˉ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawˬ la maˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A cuˇ de lo shiˍ ve awˬ zuhˇ chi ve g'awˬ, k'oˆ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ pa taw leh, a nyi heˆ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a sha maˇ te chehˇ ve leh, miˬguiˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve pa taw, awˬ shiˍ nawˇ lehˇ a leh, awˬ te awˬ shiˍ nawˇ lehˇ a, nawˬ shu awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ a ceˇ leh, k'oˆ hk'e te le k'oˆ ve, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ leh laiˉ ceˇ ve, chi ve haꞈ a nyi heˆ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'a ca leh g'a te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ leh, chi ve haꞈ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ haꞈ leˇ ve ce, chi ve haꞈ k'oˆ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve k'oˆ chehˇ yaˇ ve yoˬ. Hk'e te ve, awˬ zuhˇ chi ve g'awˬ a cuˇ de lo shiˍ ve awˬ zuhˇ, Kaˇlaˇ awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ htaˇ lehˬ, a cuˇ biˇ oˬ ve, a nyi heˆ shiˍ chehˇ yaˇ leh teˇ pehˍ pehˍ oˬ ve, a kawˇ caˇ sheˍ chaw cawˬ ve teˇ hpaˍ ve leh, htaˇ mvuhˇ laˇ mvuhˇ chehˇ teˇ hpaˍ ve, ngaˬ hui ngaˬ pa liˇ htaˇ mvuhˇ laˇ mvuhˇ chehˇ ve, nyi heˆ a kawˇ e shiˍ chehˇ yaˇ leh hk'e te ngaˬ liˇ g'a mawˬ chehˇ hk'e te, ngaˬ awˬ ha maˇ kawˇ caˇ jaw hk'e le, ngaˬ hui ngaˬ pa te heˆ ca mawˬ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ha kawˇ e le, naˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, naˬ sheˍ yaˇ, teˇ hkawˇ ve teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo ha kawˇ e hteˇ teˇ pawˆ nehˬ lehˬ hkawˇ shaˍ mehˉ ve, a htoꞈ le a caˇ g'a g'uiˇ yaˇ leh, naˬ jaˇ yaˇ hk'e le, chi ve awˬ a nyi heˆ hpehꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˉ laˬ yaˇ leh, a kawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, chi ve G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e ve haꞈ hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve ha kawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo le hk'a shuˍ yaˇ-oˬ, a nyi heˆ ha kawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ yeˬ shiˍ laˬ sheˍ lehˬ, laiˉ ceuˬ ve tawˇ heˆ yaˇ-oˬ lehˬ, mvuh liˇ tawˇ hk'e te ve, a caˇ shiˍ ve a caˇ liˇ tawˇ heˆ yaˇ leh, hk'e te hkawˇ shaˍ laˬ, te laiˬ hkawˇ shaˍ liˇ tawˇ heˆ yaˇ-oˬ, hk'e te hkawˇ shaˍ laˬ awˬ hk'aw lo hkawˇ shaˍ laˬ maˇ tawˇ mehˍ leh, ha kawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ Laiˉ ceuˬ ve tawˇ haˉ yaˇ, chi pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ hk'e lo chehˇ chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve, ha kawˆ laˬ ve le. Lehˬ teˇ hkawˇ maˇ k'awꞈ kawˆ laˬ ve, mvuhˇ awˬ ve dawˇ jaˇ ve lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu nyi ma nyi ve cawˬ ve yoˬ. Lehˬ chi pa taw, kawˆ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve hpaˇ hk'aˬ ne nawˬ leh haꞈ shaˉ ve lehˬ, a ciˉ chaw kuˉ chehˇ hk'a shuˍ a cuˇ biˇ chi ve awˬ taˉ ve, hk'oˆ shaˍ hk'oˆ taˉ ve mehˉ yaꞈ caˇ hk'oˆ taˉ ve, a nyi g'a k'oˆ hk'aˬ law, maˇ yuˬ hk'aˬ ve, oˇ ve biˇ leh awˬ htaˇ shaw kaˇ ve maˇ te hpehꞈ la leh, a ca teˇ hpaˍ hk'aw shaˍ teˇ hpaˍ maˇ te hpehꞈ la. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ, a nyi heˆ nyi chaw yaˇ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ yaˇ oˇ ve yaˇ lehˬ, a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ miˬguiˬ ve a loˍ, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a nyi heˆ hk'aˇ ma nyi ma awˬ hk'aw lo g'a dawˇ nawˬ leh, g'a yuˬ hk'aˬ yaˇ ceh leh G'uiˬsha ve awˬ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve hpehꞈ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e te k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, awˬ leh teˇ ma awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ leh teˇ ma awˬ hk'aw lo chi ve awˬ, miˬguiˬ daꞈ kehˬ lo shiˍ shiˍ awˬ zuhˇ haꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 13 leh 8 ma awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ zuhˇ teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce leh awˬ shiˍ nawˬ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ 100 pun, 60 pun, teˇ hpaˍ hpaˍ 30 pun nawˬ la ve yoˬ. Chi ve awˬ leh miˇ lo lehˬ, awˬ lawn teˇ lawn chi ve, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve a shaꞈ g'a nuˬ paˍ-oˬ, naˍ pu cawˬ yaˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, yawˇ k'oˆ chehˇ ve, miˬ hkuiˇ daꞈ kehˬ lo shiˍ shiˍ awˬ zuhˇ chi ve awˬ, aˬ htoꞈ le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ hk'aˬ nehˬ na yuˬ leh, lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh yuˬ shiˍ yiˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ hk'e ve haꞈ k'oˆ chehˇ ve yaˇ-oˬ lehˬ, chi ve awˬ, a shu yawˇ hk'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ hk'a shuˍ, hk'aˬ nehˬ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ yiˬ shiˍ cawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hk'e hpehꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ kehˬ lo shiˍ shiˍ awˬ zuhˇ haꞈ shuˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve awˬ shiˍ 100 teˇ lawˇ pun la mehˉ 60 pun la 30 pun la hk'e te nawˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te yaꞈ chi chaw awˬ leh teˇ ma awˬ hk'aw lehˬ, cawˬ kiˇ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo shiˍ ve awˬ zuhˇ awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ kaˇ leh na g'a ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ 100 pun, teˇ hpaˍ hpaˍ 60 pun leh, teˇ hpaˍ hpaˍ 30 pun awˬ shiˍ nawˬ maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ a ciˉ a k'oˆ hk'a shuˍ lehˬ, chaw tawˇ paˍ laˇ te ve leh a shu yawˇ hk'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shiˍ heˆ yaˇ ceh leh, awˇ ceˇ cawˬ chehˇ yaˇ lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nawˬ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˬ dawˇ leh, te g'a sheˍ chaw lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ sheˍ chaw maˇ heˆ ve, yawˇ ve a loˍ te leh yawˇ ve yawˇ hk'aˇ g'a sheˍ chaw lehˬ, chi ve haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ lehˬ, hk'e te hteˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ chi awˬ hk'aw lo nawˇ a sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo nawˇ leh, awˬ shiˍ nawˇ leh hk'a pehꞈ g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh, a nyi heˆ na chehˇ yawˇ ve na chehˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve awˬ zuhˇ chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 13 leh 13 leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ yaˇ. Awˬ zuhˇ chi ve haꞈ, eˬ laˇ mvuh laˇ g'a tuˬ k'oˆ hk'e te ve haꞈ, teˇ geh dawˇ haˍ ve lehˬ, awˬ zuhˇ chi ve yaꞈ chi, awˬ zuhˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a shuˍ g'a chehˇ yaˇ oˇ yaˇ hk'e le, awˬ shehˍ hpaˇ ve yawˇ nyi ma hk'oˆ hk'e ve nyi ma haꞈ cawˬ ve yaˇ oˇ yaˇ lehˬ, miˬ hkiˇ daꞈ hk'e lo shiˍ, chaw teˇ g'aˇ miˬ hkiˇ daꞈ hk'e lo shiˍ leh awˬ zuhˇ g'a yaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ yaˇ oˇ yaˇ. Hk'e te ve, chaw ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ maˇ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve htaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ k'aˉ cawˬ te paˍ ve, a htuˇ de lo shiˍ leh, hawˉ mehˍ de lo shiˍ leh, yaˇ paw lo shiˍ ve chaw hk'e ve htaꞈ shuˍ daꞈ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve Eˇlaˆ mvuhˇ naˆ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ zuhˇ k'oˆ hk'e te g'a shiˍ law ve ha shaˍ laˇ teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ teˇ geh dawˇ gaˇ yaˇ leh, awˬ zuhˇ shiˍ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ chehˇ yaˇ leh, awˬ zuhˇ daꞈ chehˇ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'e te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, chaw ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ zuhˇ hk'aˬ shiˍ ve htaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ ve a shu yawˇ hk'aˇ shiˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, awˬ zuhˇ shiˍ leh Eˇlaˆ mvuhˇ naˆ g'a tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hpehꞈ yaˇ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ shiˍ teˇ ma htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ leh, hk'oˆ hk'e g'a te-o le ha shaˍ laˇ teˇ hpaˍ teˇ ma awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo na yuˬ hk'oˆ hk'e g'a te-o le. Nyi shiˍ chaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ma awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve, yawˇ cawˬ Kaˇlaˇ ve hk'aw k'oˆ laˇ k'o, Kaˇlaˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui ceh htaˇ lehˬ, read the Bible daily k'oˆ yaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ nyi le mawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ yaˇ-oˬ ce leh, hk'e te ve, bon lawˬ leh, yawˇ htaꞈ, yawˇ geh yawˇ htaꞈ na leh, awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai sheˍ chaw teˇ g'aˇ le g'a hpehꞈ yaˇ-oˬ leh k'oˆ yaˇ leh, hk'e te nyiˇ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Eˇlaˆ g'a tuˬ leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hk'e ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'oˆ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˉ g'a kehˬ ve ceh leh, nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˉ g'a cawˬ ve yaˇ-oˬ ceh leh, a htoꞈ le k'oˆ ve, a nyi heˆ miˬguiˬ ve a loˍ, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca htaˇ miˬguiˬ a loˍ, Christ leh ve destruction ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ leh, bitterness k'oˆ ve hk'aˇ sheˍ teˇ hpaˍ, shu haꞈ leh ca kuˉ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'e ve htaꞈ a nyi heˆ g'a fuiˍ g'a pehˇ daꞈ g'a ve ceh leh, hk'oˆ hk'e k'oˆ ve a nyi heˆ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve sheˍ chaw hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve, miˬguiˬ ve chaw yaˇ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le a nyi heˆ fuiˍ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a g'a ve sheˍ yaˇ-oˬ, g'a pehˇ ve yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Awˬ lawn oˇ ve a nyi heˆ k'oˆ tehꞈ awˬ na awˬ ceh ma, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ g'a cawˇ g'a na ve teˇ g'aˇ htaˇ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve chaw yaˇ le chi ve htaꞈ maˇ na gaˇ ve chaw yaˇ leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ le k'oˆ chehˇ yaˇ, hteˇ g'a cawˇ g'a k'oˆ ve, k'oˆ maˍ ve chaw teˇ hpaˍ na haꞈ jaˇ yaˇ leh, a htoꞈ ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ shuˍ maˇ cawˇ ve, yawˇ awˬ tehˬ ma leh hteˇ g'aˇ g'uˇ shehˍ pa taw leh, chaw yaˇ le na haꞈ yaˇ leh, na maˇ yaˇ. A htoꞈ te leh oˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ a nyi heˆ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh hpehꞈ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a nyi yawˇ k'oˆ shiˍ teˇ g'aˇ htaˇ hteˇ g'aˇ k'oˆ g'a, hteˇ g'aˇ k'oˆ shiˍ teˇ g'aˇ htaˇ a nyi heˆ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve a nyi heˆ laˇ yaw a sheˍ yaˇ leh, laˇ yaw a sheˍ chi ve awˬ, a htoꞈ te leh oˇ ve a nyi heˆ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a loˍ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le cawˬ sheˍ teˇ g'aˇ htaˇ hpehꞈ le, hk'e le ca hpehꞈ yaˇ leh, chi ve htaꞈ hteˇ g'aˇ cawˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o, g'uˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ leh, A nyi chaw yaˇ hpehꞈ te yaˇ htaˇ, chi ve ha liˇ g'a hpuˇ heˍ yaˇ leh, awˬ lawn ve ngaˬ hk'aw la hk'aw la hk'e awˬ yanˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ma shiˍ te yaˇ htaˇ k'o leh, shu bon maˍ shiˍ te yaˇ htaˇ, shu k'oˆ ve leh, chi hk'e taˇ te mehˍ, oˇ hk'e taˇ te mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ maˍ hehˇ yaˇ leh maˇ daꞈ shawˍ cawˬ teˇ hpaˍ. Hk'e te ve, a nyi heˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve miˬguiˬ ve a loˍ a te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh leh, teˇ g'aˇ sheˍ pa taw leh, chi hpaˇ sheˍ bon maˍ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ sheˍ leh dawˇ heˆ ca cawˇ yaˇ leh, hk'e hpehꞈ yaˇ. K'oˆ la htaˇ hk'e dawˇ yaˇ ngaˬ le leh, hk'e te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ la g'a henˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a shiˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, hk'e k'oˆ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ k'o, awˬ g'aˇ hpehꞈ chehˇ leh a nyi heˆ shiˍ g'a yaˇ leh, awˬ lawn ve a nyi le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ a kaꞈ henˇ leh kaꞈ g'aw leh chehˇ teˇ yanˇ htaˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ a nyi heˆ liˇ kaꞈ chehˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha yawˇ a nyi heˆ k'o awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ hk'e yuˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo Eˍlaˇ mvuhˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ laˇ mvuhˇ maˇ ceh htaˇ, obey his teachings every day. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ k'oˆ laꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ te nyi ve a maˍ laꞈ sheˍ na yuˬ ce leh, hk'e te teˇ yanˇ htaˇ a nyi heˆ Eˍlaˇ mvuhˇ laˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ g'a g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve awˬ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo kaˇ laˇ mvuhˇ maˇ ceh htaˇ, witness his love by bearing good fruit. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ lehˬ na yuˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ shaˍ hkiˆ hkanˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo ha pehˇ sheˍ hk'aw lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ le, te leh nawˬ g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leh k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve awˬ miˇ leh lo leh, awˬ miˇ leh lo te tawˍ maˍ leh, k'awꞈ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ leh, hk'e kaꞈ leh, a ciˉ teˇ tawˍ hk'e teˇ tawˍ ve ha awˬ yanˇ hu hk'aw lo awˬ yanˇ yaˇ nyi maˇ maˇ shiˍ leh hk'e le, awˬ yanˇ hk'oˆ tawˍ la le hk'e tawˍ yehˇ ve yaˇ nyi, tuꞈ kaꞈ cawˇ maˇ jaˇ ve tawˍ. Oˇ hk'e a ciˉ ngaˇ ma k'o leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 13 leh ka naˉ nehˬ 55 ma k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ htaꞈ ca daˇ sheˍ ce ve dawˇ maˍ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve biˇ kuˬ shehˉ teˇ shiˍ awˬ lawn 55 ma k'o, chi hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve biˇ kuˬ shehˉ htaꞈ shu daꞈ ve yoˬ. Taˇ kaˍ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve biˇ kuˬ shehˉ teˇ shiˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ peuˬ leh yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ peuˬ awˬ nawˉ, shehˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ piˇ yuˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ chaw teˇ g'aˇ taˇ kaˍ paˍ leh taˇ kaˍ te k'oˆ yaˇ. Hk'e pa taw yawˇ ve shehˉ shiˍ teˇ ma g'a mawˬ ce leh daꞈ jaˇ shehˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ yoˬ. Chi ve g'a mawˬ ve pa taw yawˇ iˍ gaˇ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ chi ve yuˬ tuˬ yawˇ ve hpu shiˍ mawˇ ce yehˬ lo k'oˆ leh hk'a peu-eˬ ve shawˍ hawˉ leh, shehˉ shiˍ chi teˇ ma ve yuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ve. Chi ve chaw kiˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ le chi hk'a shuˍ hpehꞈ yaˇ-oˬ ve leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ. Chaw teˇ g'aˇ taˇ kaˍ paˍ chi ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh, shiˍ shehˍ hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ chaw teˇ hpaˍ ve yawˇ k'oˆ laꞈ te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a htaˇ kaꞈ g'a leh, a ciˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ, miˬ hkiˇ daꞈ kuiˬ lo shiˍ shiˍ awˬ zuhˇ ha hk'a shuˍ, chaw teˇ g'aˇ ve yonˍ shiˍ yeˇ shiˍ a tiˉ cawˇ shiˍ leh, oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ chi ve htaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ yaˇ-oˬ ce leh, chaw teˇ g'aˇ ve a caꞈ shaˉ hk'a naˍ nyi le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na lu leh G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ cawˇ sheˍ teˇ nyi le le, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ haˉ te leh awˬ hkiˉ peˍ awˬ k'awꞈ ce awˬ leh miˇ hk'a gaˬ yawˇ ha yuˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ le, hk'aˬ teˇ cawˬ ve yoˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te mehˆ lo story leh teˇ maˬ k'oˆ laˇ leh, hpehˇ k'ai ve story leh chi lo ngaˬ kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ yaˇ leh, oˇ ve chaw teˇ g'aˇ taˇ ve company awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ chehˇ leh, hk'e te ve yawˇ k'oˆ laˇ piˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, yawˇ family awˬ hk'aw lo, oˇ naˍ yawˇ haꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ce yaˇ htaˇ leh, yawˇ kanˉ ve a te tcuh ve yaˇ leh, kanˉ awˬ hk'aw lo te yaˇ. Hk'e pa taw, ve ma yawˇ leh a yonˍ jeˇ ka teˇ jeˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh hk'aˬ htaˇ le, oˇ naˍ hkawˇ na leh hk'aˬ htaˇ le yawˇ ve kanˉ haˉ teˇ nyi le a te chehˇ yaˇ ce leh, hk'e te awˬ yanˇ ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo บริษัท ve hoˉ ehˍ ce leh, hoˉ ehˍ ce, awˬ lawn ve kanˉ maˇ cawˬ a mehˍ nyi heˆ-oˬ. Chi ve ngaˬ jaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ngaˬ ve bawˬ ngaˬ ve company chi ve บริษัท chi hoˉ ehˍ chehˇ a. Hk'e nyi heˆ, nyi heˆ k'o caꞈ ve maˇ cawˬ. Nyi heˆ a k'o cawˬ le chi, ngaˬ mehˍ caꞈ cawˬ chehˇ chi yuˬ loˍ ve nyi heˆ a hk'aw hk'aw maˇ cawˬ. Oˇ leh k'o naˍ htaˇ ve boss laˇ leh k'oˆ ve yaˇ ce. Hk'e k'oˆ yaˇ pa taw, a htoꞈ le ve kanˉ te teˇ hpaˍ leh awˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ shu sha yaˇ ve pa taw leh, a htoꞈ te ngaˬ k'o caꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, miˇ nyi teˇ hpaˍ a htoꞈ cawˬ le chi ve, yawˇ yuˬ kaꞈ k'o yaˇ oˇ ve yaˇ leh teˇ pehˍ awˬ laiˉ ceuˬ ve บริษัท k'o taˍ sheˍ miˇ nyi teˇ hpaˍ haꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a shawˍ yuˬ ve yaˇ ce leh, shawˍ yuˬ ve leh shawˍ yuˬ ve leh miˇ lehˬ ka leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve yawˇ kawˇ te nawˬ shu miˇ teˇ hpaˍ leh shawˍ yuˬ ve, nawˬ teˇ g'aˇ miˇ lehˬ maˇ yuˬ sheˍ maˇ yuˬ leh maˇ kaꞈ sheˍ le k'oˆ leh, yawˇ a naˍ maˇ yaˇ ce. Leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ce, k'oˆ laˇ piˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ naˍ maˇ ngaˬ naˍ sheˍ nawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ g'a shehˆ pa taw leh, laiˉ ceuˬ ve a ngaˬ g'a hkanˍ le a, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te yaˇ pa taw leh yaˇ miˇ htaˇ g'a sha te leh, te chehˇ ve pa taw ngaˬ teˇ chaweh maˇ yawˇ ce leh, hk'e te awˬ naˍ ve le k'oˆ ve yaˇ, yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ g'aˇ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ ve ngaˬ hawˉ ve k'oˆ naˍ g'a te yaˇ leh k'oˆ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve k'oˆ naˍ paˇ boss yawˇ le la leh, yawˇ ve บริษัท ve a miˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ k'awꞈ hk'awꞈ tuˬ awˬ ve te yaˇ ce leh, a shu nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ jeˇ sheˍ haꞈ yawˇ te mawˬ yaˇ ce. A shu yuˬ jeˇ cawˬ chehˇ naˍ k'oˆ dawˇ leh, awˬ ve test te mawˬ ce. Hk'e te leh pa taw leh yaˇ miˇ ma awˬ ve yawˇ ve awˬ hawˉ yawˇ ve k'oˆ naˍ te tcuh ve yaˇ leh, chi ve g'awˬ hk'oˆ hk'e te k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve, a ciˉ ve k'oˆ yaˇ hk'a shuˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ yeˇ sheˍ leh ka te te laˬ sheˍ hk'a shuˍ, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkiˉ peˍ awˬ k'awꞈ ce awˬ leh miˇ hk'a gaˇ jeˇ sheˍ nyi ma cawˬ ve yoˬ leh, k'oˆ chehˇ yaˇ yaˇ-oˬ leh, yaˇ miˇ ma awˬ le yawˇ yonˍ jeˇ sheˍ cawˬ ve pa taw, yawˇ k'oˆ naˍ yawˇ business awˬ ve company awˬ ve awˬ suhˍ k'awꞈ tehꞈ leh, g'a te g'a yuˬ te kaꞈ viˉ tawˇ pa taw yawˇ ve haꞈ k'oˆ leh test te mawˬ ve pa taw, maˇ le yawˇ jeˇ sheˍ cawˬ ve pa taw yawˇ haꞈ te tcuh ve yaˇ-oˬ leh, te ve yawˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh miˇ gaˇ leh, hk'e te G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ tehˬ awˬ na yawˇ k'oˆ sheˍ hk'a shuˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh miˇ gaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ a chi leh yawˇ ve pehˇ daꞈ hk'a shuˍ pehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, daꞈ sheˍ ve yawˇ ehˉ ve yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga ve tuˬ yaˇ, shehˍ k'ai tuˬ yaˇ ve k'oˆ ve, maˇ daꞈ teˇ hpaˍ ve, yawˇ awˬ leh miˇ gaˬ yawˇ chi yaˇ chi yaˇ g'a hpaˍ chi yaˇ leh, ngaˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e te leh tawˇ pa ha te leh k'oˆ g'a hpehꞈ chehˇ yaˇ leh teˇ g'aˇ leh taˇ chi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ leh, Aˍmenˍ. Bon jaˇ. Bon lawˬ shaˍ leh, awˬ meh awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ piˇ cawˬ sheˍ ngaˬ ca cawˬ G'uiˬsha-oˬ, awˬ chi nyi chi yaˇ nyi leh a taˇ hk'e suh tuˬ G'uiˬsha nyi ha G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ nyi leh g'a k'awꞈ na shiˍ lawˬ k'o, bon jaˇ maˇ jaˇ jaˇ. Eˬ leh nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ laˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ zuhˇ shiˍ shiˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ shiˍ jaˇ. Nawˬ geh lo nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ yuˬ ve shiˍ htaꞈ te leh, awˬ lehˬ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ gaˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ la leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ k'o hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ, bon jaˇ shiˍ yaˇ. Leh leh yaˇ nyi na paˍ na ma k'oˆ leh g'a na shiˍ g'uˇ suhˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh nawˬ ve a loˍ cawˇ suhˍ kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ suhˍ kaꞈ suhˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ, awˬ suhˍ kaꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve cuˇ leh a